Talakad tamu pu. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't masinta. Uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi kaniting kapagmasusyan, isipan tala't isisyan ding kekatamung kakulangan at kasalanan king Dios at parang tau. Ginu ko at Dios ko, manigapu ku arapan mu, kipnuan beluan, king aku tau kung makasalanan. Ika mu kabud ing Ginung mapamakalulu at mapamatawad. Likuan mo ring 99 a tupa, ban panintunan me ing metung mung tupang mebating. Sisisyan ku ing sablang kasalanan ku, at makasadya kung magbalik lub keka, king kapamilatan ning kapagnasan mung kung dumurup king sakramento ning pamagkumpisal. Saupan mu ku king mal mung grasya, ban mirinan kung sikanan, apakit keka ing tune kung lugud, tanda ning dalise kapaglarinan, king nanumang kasiran a agawa ku king milabas kung pamibiebie. Kasumangid ning kanakung dewakan, Ginu, ika naman parati lang makaladlad ding gamat mu, king pamanenaya mu kanaku. Patawaran mu ku, Dios ko, ipanagapu ku keka ing maglarin ku at tupad king kaburian mu. Cristo del Perdon, patawaran mu ku't pakaluluan. Amen. Amen. Panalangin king aldo-aldo kang Santo Cristo del Perdon. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning mapanupad mu king kaburian ning kekang Ibpa, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin da ring taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babagsagan dang Cristo del Perdon, aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning kekang Espiritu. Amen. Amen. Panalangin king aldo-aldo kang Birhen de los Remedios. O Birhen de los Remedios, ikang lilibut karing balang suluk ning lalawigang Kapampangan, kayabe ning anak mung mibansagan Santo Cristo del Perdon, Indu ning kapaldanan, mamilatan ka sana para karing tau arapan ning Dios. Gagalangan ding sablang banal, aduan mi ing pamatulan mu la ring malungkut. Aduan mi ing lubus na kaming maging alipan ning Ginu antimo ika. Aduan mi ing igkas mi naman ing malyari kabud kanaku, anting igkas mung amanu, bara kang lubus akilala at pakitularan kaniting atlung aldo ning kapagmasusyan para keka. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Panalangin king katlung aldo. O Birhen de los Remedios, Indu ning sablang kapaldanan, sari king kalinangan, itugtug mu karing pusu mi ing pamikasundu at kapanayan. Iti sanang paniwalan ming kabiasnan, mamunga yang lalung malalam a pamiampangan sarili. Ding sablang kalam a tinggap mi keka, magamit la sana king pamanyulung ning pamiyabe-yabe ding atinan at kalulu, ding matula at maluka. Deti sanang mayap a kapagnasan at kayaduanan, idala ra kami king kayarian ning kekang Anak, nung nukarin mag-ari ing katuliran at kapayapan. Amen. Amen. Kayaduanan king aldo-aldo kang Birhen de los Remedios. Ibpang lilinang king sablang mayap. Malunus ka kekami. Cristo del Perdon. Malunus ka kekami. Kristong makapaku king krus. Ikabus mu kami. Kristong makalukluk mipnung upaya king wanan ning Ibpa. Dinan mu keng bayung sikanan. Espiritung Banal, sala ning kekeng bie. Patnubayan mu kami. King balang kayadwanan ning pakibat tamu pu, Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para king ikasaplala ding magmalasakit at talapanaral ning mayap a balita. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para king pangaslagan da kaisipan king katutuan ding manungkulan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing talapamayapa ning balang suluk ning lalawigan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing talaturu karing eskwela, ban tairan da la king dalan papunta king Ibpa ding kekatamung magaral. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Antabayanan mu la ding ortelano king obra ra, lalam ning pali ning aldo at patak ning uran. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Ikabus mu la king peligro ning dagat ding manasan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Ingatan da sana ing pamagmaneho ding sablang tatalansaken. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Pakasngawan mu sana, O Ginu, ding sablang alang pirming obra. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Tagkilan mu ring pusu da ring tau, ban saupan la ring daranup at magkakasakit king pamangabiayan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mituring la sanang taung ating dangalan ding abe-abe. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Pakit me ing dalan ning hustisya karing manalipit. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung sikanan ding magkapilit king pamikasundu ring tau. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung tetagan ding madadakurak a katuliran. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung bayung kapagnasan ding makatua at mangainipan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung kapaldanan ding masakit at magdusa. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung sikanan a pilubluban king mayap detang makakulung karing sukulan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung santungan ding alang pibale-bale. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing kayanakan ban isipan da ing mayap dang paintungulan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing kekeng kayanakan a lalaki, a ating mayap a pilubluban, ban ing Ginu ning palutan, ipunla ne ing bini ning bokasyon king pamagpari. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing malinis a pusu ming kayanakan a babai, ban magsilbi la king Ginu kapamilatan ning pamidaun da king bie ra, kilub ning bie relihiyosa. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing kayanakan a babai at lalaki, king dagul la agpang king katuliran, lugud at grasya, king arapan ning Dios at ding tau. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing pengaring lalaking tune magmasakit king malinis a paralan, ban biayan da la't sesen ding anak a penibala na karela ning Dios. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing pengaring babai, ban tune rang adikilan ing responsibilidad ning metung a mayap a asawa at ima. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mabiasa ke sanang lugud. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mabiasa ke sanang mamatawad. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mabiasa ke sanang sumuyung alang pasubali. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Pamagtagulaling king aldo-aldo kang Birhen de los Remedios. Kalinis-linisan a Indu ning Dios at Indu mi naman, Reyna ning banua't yatu, kapagmulalan a Birhen de los Remedios, antimong malugud a anak a makapadurut, manyawad saup keka bilang meging Indu na ning Dios, tatagulaling mi keka ing kekeng pangatau, ing kekeng pibale-bale, ing sablang meging kekami, alang-alang king dakal nang pakalulu ning Dios, ing kekeng balen at mabilug ming lalawigan, ba mung ampunan iting sabla at lingapan, layun pakibilang mu sanang bandi mung tune. O Birhen de los Remedios, itangad mu kekami ding mata mung makaindu at makarina. Ika na sana ing tagapalingat king kelan dang malit ding kekeng anak, king kainhinan at kapamintuan ding kekeng kayanakan, king kabanalan at pamisanmetung ding kekeng familia, ban ikasaplala da ring kekeng balen, king katahimikan ning kekeng lalawigan a kekeng kebaitan, alang-alang king kaburian ning Dios. Kapagmulalan a Birhen de los Remedios, tula ning Kapampangan, bendisyunan mu kami at e mu sana kakalingwan king ika ing Indu mi at patulunan ning kekeng lalawigan. Amen. Panalangin para king Kapampangan kang Birhen de los Remedios. O Dios a Ginu mi, pinili me ing Birhen Maria, antimong indu ning Anak mu, at indu mi mu naman, i Jesus a kekang Anak, at king pamamilatan ning Birhen Maria, babie mu ing kapaldanan karing sablang mamawat king kekang pakalulu at kalam. Ing Birhen de los Remedios, yang patulunan ning lalawigan ning Kapampangan. Ipanigapu mi ing panalangin na sa niting Birhen, para kekami mikabie kapayapan karing balang balen, barangay at familia ning Kapampangan, at ipagkalub ya sa karing manenaya at sabik ming pusu, i Jesus a kekang Anak. Amen. Birhen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampon kapayapan king indu ming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang misamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen, migdala mu lamang, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan, miyunlad milablab, ing pamikalugud agad minaganap. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Joe and Rose Tolentino and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Flor Delisa Franco and family, Jocelyn Lasatin, Leonora Maniti, Emeline Lising, Nilda Venerable. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Mark D. Kleiner Bacani, Christian Carlo Paras, Marilu Ramiro, Maria Regina Dizon. Special intention, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Ditz Elita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Safe travel, Nida Manalad. Para king healing da ri Megan Centeno at Norma Kiambao. Para king malalagwang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Romeo Calma, Amalia Sumang, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo, Espiridion Kayanan, Bianca Marie Santiago. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Fausta, Herminio, Mamarta, Alice, Arcadio, Belen, Faustino, Felisa, Regina, Remigio, Regino, Librada, Angelo, Amparo, at ding maldang kaladua king purgatorio. Mag-birthday ya naman pu i Dios Reginald Reyes. Nung alamus ing keka ke daralung, manaduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa, yan mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ginu, ika ing e mangalingwan king katutuan mu't lugud king kekang balayan, Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing babie kasalpantayanan at tetagan karing taung pipilinan mung maging magliligo karing tau, Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing magkalub kabiasnan at pamalastas ban sumulung ing belwan mi king Dios at ing pamanupad mi king keyang kaburian, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya Manalangin tamu. O Ibpang mayupaya, Dios ning lugud, binangun me ing Ginu ming Jesucristo ibat king kamatayan, papunta king bie mitmung ligaya anting Ari ning meto lelangan. Ibuklat mu ring pusu mi, itimawa me ing mabilug a yatu, ban magtamasa ya king kekang kapayapan, ligaya king kekang hustisya, at mibie-bie king kekang lugud. Pisan metung me sana ing mabilug a ketawan kang Jesucristo a Anak mu, a mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Parati da kayung ipanalangin, manibat ketang abalitan mi ing tungkul kekayu. Aduan mi king Dios, ing katma na kayu sanang beluan, tungkul king keyang kaburian, kambe ning sablang kabiasnan, at pamanalastas a babie na ning Espiritu. Kanita makapabie-bie kayu, antimo nung makananu na kong buring mibie-bie ning Ginu. At parating makatupad ketang babie tula keya. Ing pamibie-bie yu, mamungang miyayaliwang dapat a mayap at dagul ing beluan yu tungkul king Dios. Mipasiknangan ko sang e mu nanu king sikanan a manibatan king maligaya nang kayupayan, ban malyari yung akarga ing sablang kambie ning kapibabatan. Pasalamat kayung mitmung tula king Ibpa, uling gewa na kayung karapat-dapat mirarakayanan king sasadya ning Dios, king kayarian ning sala para king keyang balen a pinili. Pablasang linigtas na katamu king upaya ning karalumduman, at linipat na katamu king kayarian ning Anak nang pakamalan, a mitimawa kekatamu, ngana wari, ring kasalanan tamu mipatawaran la. Ing amanu ning Ginu. Pisyag ning Ginu ing keyang pamagligtas. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakilala nang tune, ing pengaku na king balayan Israel, e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka. O meto yatu, purian ye kambe ning dalit at kulisak king tula. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira, tsupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mitmung tula king Ginu Ari tamu. Ding kakung tupa, makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu, akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Lucas. Makatalakad ya kanitang misan i Jesus king pampang ning dagat-dagatan ning Genesaret, at ding tau panikuanan dang milapit keya, ban makiramdam king Ama ning Dios. Ikit nang makasadsad king pampang ding aduang bangka, sidsad do reti ring manasan, ban linisan do ring karelang lambat. Sinake i Jesus king metung kareting bangka, itang kang Simon, at tinawad na kang Simon king ilaut neng bagya king pampang. Linukluk i Jesus king bangka at tiru no ring dakal a tau. Kayari nang migsalita, sinabi na kang Simon, "Ilaut me pang bagya ing bangka king malalam, at ibaldug yu ring kekayung lambat, ba kong makarakapasan." "Maestro," nganang mekibat Simon, "kebukas na keng babaldug lambat, dapot e ke mekarakap nanuman. Makanyan man, nung ita yang utus mu, ibaldug ku la ring lambat." Bildug da la ring lambat, misna la karakal ding arakap dang asan, at halos masira la ring karelang lambat. Inya sininyalan da la ring kayabe ra karing aliwang bangka, ban lumapit la't sumaup karela. Linapit la at seke da la ring asan karing adua rang bangka. Halos micicyab la ring bangka king pangakatmu ra. Inyang ikit nang Simon iting mipalyari, siniklod ya arapan nang Jesus at ngana, "Dumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." I Simon at ding kayabe na, mengapamulala la king keraklan da ring asan a karelang arakap. Makanyan da namang mengapamulala ri Santiago at Juan, a anak nang Zebedeo, at kayabe nang Simon. Nganang Jesus kang Simon, "E ka tatakut, manibat ngeni, maging manliligo ka kareng tau." Ginuyud da la king mamala ring bangka ra, likuan ding sabla-sabla, at tinuki la kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. King metung a monasteryo kanu, nung nukarin rening grupu da rening monghe, metung kareng tradisyun da, potang atin kanung metung a bayung orden a pari, reng halus mangatuang pari, kaya la ngan mumunta bang kanita mangumpisal. Mipasaktu ketang metung a aldo a ita, ating bayung orden karela. So metung-metung kareng mangatuang pari, linapit kaya, at kaybat mengumpisal la, at sinabi do ring karelang kasalanan. Kaybat dang mengumpisal, ining anak a pari, metung ya mu ing meging realization na. E no ikit reng mismung kasalanan da reng kapatad nang pari. Nune nanu ing ikit na? Ikit na karening kapatad nang pari, nung makananu yang kayap at e ya mu mayap, nung makananu yang kalugud ing Apung Ginu karela. Kaluguran kung kapatad, king kekatamung ebanghelyo, atin tamu ring akit a halus makanining klaseng sitwasyun. I Pedro. Itang reaksyon nang Pedro, anyang ikit na nung makananu ing kayapan na ning Dios keya, nanung sinabi na king sarili na, "Dumayu ka kanaku, Ginu, uling metung kung taung makasalanan." Tutu pin pu naman, potang ing metung a tau, he is confronted with God's goodness. We are always humbled. At makanyan mu rin, potang makayarap tamu king mismung Apung Ginu of our unworthiness, akakit tamu nung makananung ing Dios mayap ya kekatamu. Sana apakyapusan ta pu ining klaseng pamanugali. Uling potang akakit tamu itang miyayaliwang grasyang tatamasan tamu, potang kikilalanan tamu king kekatamung pamibie-bie ing miyayaliwang grasyang babie na ning Dios karing sabla-sablang daraptan tamu. Sana nanu ing gawan tamu, e tamu sana daragul buntuk. E tamu sana pagmayabang na uli da ring sarili tamung sikap ampong sikanan, nya ikwa ta la reng bage-bage ngeni. Instead, mas lalu tamu sanang mabiasang magpakumbaba at mas lalu tamu sanang kilalanan king kekatang mismung bie, nung makananung ing Dios, tune yang malugud ampong tune yang maganaka. Uling king kamatutuanan mu pin naman, reng tatamasan tamung kayapan king bie, reng tatamasan tamung sentingan na naman ning kekatang pamibie-bie. It truly makes us humble. Why? Because unworthy persons that we are, yet God's goodness overflows. Unworthy persons that we are, but God's providence is always abundant. E me agisan, e me anapnap ing kayapan ning Dios, bista't man kening kekatamung mismung e pa magiging karapat-dapat keya. Balu yu pu ining ugaling iti, e ne mu pu ugaling Pedro. Ugali ne naman ning Indung Birhen Maria. E ye pu ba atatandanan itang Magnificat na ning Birhen Maria? Nanung sabian na, ing pusu ku maglapo ya king kapasalamatan, at e ya maglapo king kapasalamatan, nune ing pusu ku e na balu nung nanu ing kayang mismung panamdaman, uling kening maluka nang alipan, e naman karapat-dapat a alipan, ining alipan na ala namang kwenta, pero kasu linawe neng mitmung ulaga at dininan neng maragul a pamanalawe ning Apung Ginu. Lawen ye pu ing Indung Maria. Mitatas ya, mas lalu yang magpakumbaba. Mipaparangalan ya, mas lalu yang maging mapasalamat king Dios. Maging magrasya ya, mas lalu yang maging maganaka kareng aliwang tau. Sana makanyan mu rin pu kekatamu. Sana makanyan mu rin pu kekatamu. When we are confronted with God's goodness and with God's grace, may we see that unworthiness as a vehicle ban mas lalu tamung maging mayap at mas lalu tamung maging maganaka para kareng kalupa tamung tau. Kaya pin, kuntoru tatas, sana duruku, kuntoru misenso, sana mas lalu tamung maging maganaka kareng aliwang tau. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, gawan mu keng maniligo kareng tau. Para king Santa Iglesia, kalkulan no sa ring tune nang ulaga, e agpang king bilang ding keyang miyembru, ni agpang king makataung batayan, nune agpang king misyun a tinggap nang ibat king mipaku at mipaligaya ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng maniligo kareng tau. Para karing sablang miyembru ring Catholic organizations, kapilan man sana e la liligo magdili-dili, Nune parati at mitmung kamalayan a kayabe re ing Ginu, a pakat mu karing karelang lambat. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manirigo kareng tau. Para karing sablang talaturu karing eskwelang Katolika, makasadya la sanang lawen nang mangmang ning yatu, ban keta maging matalinu la arapan ning Dios, at pauli niti, maging tune lang manliligo karing tau, para king kayarian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manirigo kareng tau. Para kekata ngan, abalu ta la sana ring pamituki-tuki ring ulaga, ban nung ing sabla-sabla atyu king kekatang gamat, itamu talasuyu na katang Kristo, at talasuyu ning Dios. Manakit kang Kristo karing sabla, at king balang metung karing para tang tau, mitmung tula taya sanang suyuan ni Kristo karela ngan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manirigo kareng tau. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Ibpa, ring pusu mi tune lang maglapo king kapasalamatan, pauli ning pakamal mu king balang metung at metung kekami. Ipanigapu mi keka, turuanan mu keng maging maganakang kalupa mu. Ban karing sablang tatanggapan ming grasyang ibat keka, maging daluyan da kami reti para karing kapatad ming mangailangan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, iyampang mi ya keka iting sakrifisyu a kapamilatan ning Anak mu, pikakasunduan ne ing ketawan. Ipagdala ne sanang pamisan metung at kapayapan ning yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, lelangan ming meto yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan ming purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud, at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ami ngang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, ing Virgen de los Remedios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua. Mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami mi king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. At ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Pakit ta ngening pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la reng mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babie me kekami i Kristo ing Ari ning sablang lelangan, anting pamangan para king bie alang angga. Saupan mu keng mibie-bie agpang king keyang ebanghelyo, at idala mu ke sana king tula ning keyang kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo. Los Remedios.